Trí físa tá eistín seasa sihar seo Asarlaíocht Gorta agus Teamplóirí. Agus trí físa éagsúlíonnta péinead bain físa na Teamplóirí a heistí bhFraincis le scéal agus stair ábhairt na Teamplóirí rudirín Teampel i Luxembourg. An dára písan sin litreachas Éirinn is gur sí spéisiúla seall cúpla lá a cha ostairach an Éirinn in 1850. Agus an tríú písa cúis Asarlaíocht an Eachtarnach scéal 4 spéisiú go deoga faoi cháscúirte thugann ban ar cuireanna le go Asarlaí agus go raibh Gaeilge an fiseogacht agus go nósannaí osnaúra dearmas. So beidir go léhann písa inis as an cúis Asarlaíochta agus sin tá 4 spéisiúil faoin bísa seo, ná go gurtar láthir in dhéana sé fad thug na fínéthe, agus chomáile sin gúil tuairisceann imeachtaí na cuairte héin. Agus seomh mar a chuir an tin chúiseoir peibli na cásannaí a láthir ag an ná. An lábhí leacaí síos tháinig go tin chúiseoir peibli láthir lena faointí cúisih. Thug sé acham na ghearr ar a chur lean chúisí, agus léagún go siléir go ngearna sé bhíle díal, méid pointí baidir a chaisteach amach a chéile. Nach tarcusnach agus droch bheasúil inar súla sinne, iad na focail dúsaite os códa tírim agus an teisiir go dúiste sí tuata agus a gur tús leis a gúisih. A ghaoine fiaróis le daonna an áireacha atá freisin caréiseach agus deahintinach, a hiriam agus a dúiste sí tuata bhaile Eachtarnach. Tagan uair láthir mar inchúiseoir ex officio an Tainneach Sebastian Hartmann, có dúistís tuata, agus a láthir na huaide brethe fisracháin, stát. Agus de bhua rhísé an séol a fiad go lúna sa se caite, chuidim mór láthir na pointí cúisih agus na harticail se leanas, a naí agus a gunne, Weintrach Clausen Schroeter Elizabeth. Sér annach go chuid na háte seo, cinne. Bhfuil cion na Asarlaíochta churanna le, agus írim go bhreagrotí na pointí cúisih se leanas ó na béal hain, gan chair ó etarna gacatéin na ó cúrla eile. Deir is a mionna na iomril. Agus go néad sí a bhfuil sí an adháil, nó nach bhfuil sí an adháil. Agus go geada faoi crethúna sáil gachaníonna tí héanana díobh sin. Ach go néirim, gúlinn seoir mar go seo a chuirí gríoch faoi agóide. Agus is fiar dús gúil padróirí i measc an drama i chreidir na Gríist, i dúiltín go dhéal chuachtach agus gá naomh, agus a héananéad, a dútar Asarlaithe agus ban Asarlaíocht. Is fiar gur an mór áras le tamil fada, gur an cimigóil go cheanúasach seo, agus gur hechan daoine agus gur áglaigh daoine rimpach á bhár. Is fiar go nearnan cime trí na Asarlaíocht na beithíbhéag daoine éagsúla ar faoi ghriacht. Go nearnú go peibli Asarlaí thuairt mar ascaneir ar i gime am an éagsúla. Agus cé go leor sin le freagra thuairt, ghlach sé leis an ascaní sin, gan freagra thuairt. Is má tás nach nearnú é néagóir ar leis an ascaní sin, agus dá réir sin thug sí aitheantas gan cheann. Agus ru dalia, is fiar le crethúnas gur chuireann cime daoine faoi ghriacht le híimií ag sí lob, agus thug sí mar loch saothróp. So go is go raide sé tín ar bhealach mí nádúra. Go deimhin, go bhásan na daoine sin go tubaiste a bhár, agus nach ra cógas choisice in anna de leis. Chomáile sin is fiar freisin, gur chuireann cime, agus i cuairteach cuid cearc, dríocht ar bheith roiine eile, go háiríte go bálaí díreach éis luí, as go bhain si ar tlí sin an baine gan na beidh céanna sin, agus gur cailliú na leintaí óga go gairid ina dhéir sin. Agus is fiar freisinna go nearnan cime, roinntá bliantachan, dríochtach ar chalín le húil thug sí gan chalín sin, agus gur chiimiid sí coisle na lábhain i bhaint a dríochta, agus gur at sí macha duine ar bhealach mí nádara, gur fágú na chláirínachaí, agus hééis tinis fada agus pian mhór go bhása sí go cráite. Sa bhreisir sin, is fiar freisin gur chuireann cime dríocht ar ghaoine le smear go libh na gcuir,
dá gur ar blianta fada cha breote ar I Leabhar, agus gur bhása siad go cráite fa dheire a sin leoiteach sin. Sin hart ar leanna buintí a chuireann tan chóseoir peibhlí a láthir in sa gás sin. Agus ní leanna mar eile se go I léamhanis ach is leor rá gur críoch nachrách tubasteach sin ar a gás fa dheire.